Una ama de casa aprovechó su tiempo libre y empezó a vender postres con relleno de leche nido. En menos de 2 semanas empezó a generar sus primeros $1000. Es súper fácil y se vende muy bien porque es delicioso. Te comparto la receta debajo de este video. Mientras ves la preparación, te invito a mis clases gratis de pastelería donde aprenderás recetas profesionales, decoraciones en tendencia y cómo iniciar tu negocio desde casa. Comenta yo quiero y únete a mi comunidad con el link de mi perfil.